Kencang. Mulai lumayan. Koncone ternyata. Iya koncone. Saking ngopo model ini. Pola meneh.
Eh? Apaan? Iya. Nyantai kayak di pantai. Lumayan. Oh, dapat lagi taking. Lumayan. Habis strike harus dipotong ini bro, ternyata harus dipotong sedikit di ujung di atas.
atas pancing biar aman nanti saat strike dengan ikan lagi. Dan harus sabar menunggu lagi. Mbah Wiji ternyata. Mbah Wiji. Mbah Wiji. Iya. Akhirnya dapat, Mbah.